Aziya 22 tarík Epril 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hoóinna hoót táibo, ítarattú background nái. Zará hoibó, ítara hoót táibo, ítarattú background nái. Tóile ónorattú ham gorát táa foribó. Loon no fade íte fiçótti teng kuça maribálla kucíc goré, ín teng kuça maredde tuáñrare. Ín tuáñrar buli no, añárar uddú mare. Añárare marer mani tuáñrare maredde. Hoóinna hoót táibo, ham gorá foribó. Aziyar hotár mazé kiccú tuáñrare bura nozore saádde éilla hodún maincór hotá. Ar kiccú tuáñra, kiccú Rohingya koumolla ham gorór zaga ba zaga. Diyar mazé sairó dahotte gulai gulai. Banglar maincé Mog bagire 20 lak tiañ tuliyóre diyé. Toi Mog bagire sóol zarai bad der. Rohingyare dhakiyóre bad goribó, Rohingyare dhakibó, Rohingyar temot ókkolore dhakibó. Híinore dórat dibó, Mog bagire sairó dahotte giri dibó, giriyóre tamacá goribó, Feramfuror mazé yó Rohingya temotore bad dibó. Bad gorer, ítaralla bad goribálla dhaker. Ítara zaibó, zaile Mog bagite agolot asé. Ó, dahotte saji fara hoódde yíanot. Yían óilde Mog bagir fara. Tóile maincé hoór, iín añára zaiyóre saidde no, maincé hoódde yían tase hoódde. Tóile Mog bagire dhaki aniyóre dórat dibó, manúic mari féla faibó. Toi Mogor bolbola beci óibo, zaga zaga thóur kiyam bañdibó, mosóit tosóit báñgi félaibo. Zará modot gorér, hítara Mogor kolma foriyóre Mog zatot fara daibo. Iín óilde aziyar hotá. Fóte, alaikum salam wa rahmatullah. Abdul Kalam Miya. Allah jazakallah khair. Tóile aziyar hotá, tuáñrar háilla gano. Eçé uggúa maincé hotá hoódde, ibár honó agó nái, gujjó nái. Kiccú hotá ibáttu mone hoilé hoó. Táka hísab goróre, ibáre yó maincé kissú hoó. Gom laganilla kintu kissú dahái. Gom laganilla eri. Fóuj hodún asé de? Hodún asé fóuj? Híbattú hátiyar hodún asé? Arakan Salvation Army ba hoçé fóuj hodún asé de? Hodún asé fóuj? Híbattú hátiyar hodún asé? Asé né? Endilla mouka, sunehri mouka. Ettin aró mouka Rohingya ar honodin no faibo. E moukar modde tuáñrar fighter fare. Arakan Salvation Armyr zimmadar ókkol Ataullare añí hoilam. Yián to ekkene gorí ere gucá aiccé. Ibáye honomikká bañra gucá ekkán modot goijjé de héndilla koume hoitó saádde ki nái honomikká. Ibátte Ataulla hoiyóre nam dóribar somot mazé Rahmatullah hoó foittó. Mani doñr doñr buzurgane din ókkolor nam dórile, héçe Rahmatullah alaihi en hoó fore. Einla hoó. Yián ibár title. Ibáttu noóile maincé Ataulla hoiyóre uda nam dóre onudda ibálla buli golot. Kiyólla? Hodún maincé híbare izzot ehteram gorédde hítarattú fúniyóre ki aiyíbo? Guccá aiyíbo. Kiyólla hoibá tuñí biyaiyó de niki, tuñí biyaiyó de no. Ibá kiyólla? Buzurgo, bora dhoóñr buzurgo. Yián hoibáre na, Arkanor zobinot 99 filmiya. Cóte 99 zonollá boro buzurgo ibá. Héttor buzurgo Arkanor mazé no guzore. Arkanor zobinot no aiyé héttor buzurgo. Ibá Arkanor zobinor manúic 99 filmiya 95 zon, 99 zon no, aró sair fañs, aró sair zon eri diyé. 95 zonollá híba beci dhoóñr buzurgo. Dini alem, wagaira, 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 title dile no kulaibo. Ibá ye direct Ataulla hoódde yián, yián tuáñra bekkúnore de asé, ibá ye ki gorér, en hoódde óile, direct Ataulla sáb, Ataulla sáb hoó bana accíl ibáre. Ibáre dóri direct Ataullah sáb en hoóis, éilla noóile telifón wagairar mazé, noóile endilla ijjotor sáñte ri beijjotir sáñte no, éilla hoó bon accíl. Direct Ataullah en no hoóis, Ataullah sáb en hoóis. Kiyá? Tui hoiyar dinor mazé añáttu guccá uiththé dé, aññí ítare ki goijjúm fán lager. Yián buzái diya foribó dé, mane ijjotor sáñte. Endilla no? Ar bout ki ibáre kiyó hoór hoibar né? Yián ero né, aññí tuáñre arekkán dahái. Yián ero né. Ar hodún maincé ibáre ki hoór sai? Abar hontú na? Hontú na, voice of America, Rohingya Tatmadaw bole, Rohingya Tatmadaw. Rohingya Tatmadaw bole, Rohingya Tatmadaw. Rohingya Tatmadaw, Rohingya Tatmadaw. Sudi surok kol. Kiyá? Ite, giya, ula, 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 ula madar hore. Makkar ula madar hore. Sudi shaitan kol surok kol, khabisa. Abbare fúno cúndor gorí tuáñra zuinna hoi bái. Tatmadaw, Rohingya Tatmadaw. Sudi surok kol. Ite, giya, ula, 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 ula madar hore. Makkar ula madar hore. Ula, ula, ula madar hore. Ite, giya, ula, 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 ula madar hore. Ite, giya, ula, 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 ula madar hore. Makkar de bole, Rohingya Tatmadaw. Rohingya Tatmadaw, Rohingya Tatmadaw. Sudi surok kol. Ite, giya, ula, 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 ula madar hore. Makkar ula madar hore. Sudi shaitan kol surok. Kissú kissú maincé WhatsApp ot mazé abas ókkol duñre duwá inti loiyóre fúnai diri. Iba honnúa, iba honnúa, iba no sini. Ot guri no hári. Añára to zehón homi giyói te ehón maincór abas loiyóre manúic honnúa yián ot guri no hári. Te manúic iba añárare ki hoór mani añárare 50 thuc thuc mara uittó hoódde. Ki hoódde? Hoódde? Rohingya Tatmadaw bole, Rohingya Tatmadaw. Rohingya Tatmadaw, Rohingya Tatmadaw. E Saudi Arab mariya, Jidda, Jadwal. Itu ba mutora hobira gua situ ba, mutora hobira. Dat bang hobira gua nai. Ó, bo, mutora hobira bole, ó, molo hobira, tuáñre eilla hotá de kiyó hoi zai no fare, buijjó to. Tuñí bái endilla ker ma, tuáñre maincé mutora hobira bái nam dibe ya. Iba honno bozari ot gui nai di. Manúic iba ot gui nai di. Mutora hobira bole. Ó, molo hobira, tuáñre hoódde mutora hobira bole. Maincé zodi hobira hoi nam dile tuáñtte guccú uçíbo. Tuñí agotte abas iba honnúa só. Sudi surok kol. Ite endilla ar hoódde nai ya. Mutora hobira. Dat bang hobira gua nai. Ite endilla ar hoódde nai ya. Ite ya, fattori gila, fattori gila gua hoódde ite ya. Ki hoódde zonore? Ki hoódde? Mutora hobir baade? Mutora hobira. Dat bang hobira gua nai. Ite endilla ar hoódde nai ya. Ite ya, fattori gila, fattori gila gua hoódde ite ya. Ite ya, fattori gila, fattori gila gua hoódde ite ya. Ki hoódde zonore? Ekkena hoódde zonore, ekkena mane beci. Arekka gori, zodi gori. Itu ba mutora hobira gua situ ba. Mutora hobira. Dat bang hobira gua nai. Ite endilla ar hoódde nai ya. Ite ya, fattori gila, fattori gila gua hoódde ite ya. Ki hoódde zonore? Ekkena hoódde zonore, ekkena dara mane beci no, 500, 500 moóci enore hon ekkena mane nerai. Háre doro gori fiçai dile, Saudi Arab mane koti hoi zaibo goi. Dekí na? Ki 500, 500 ne, ó mutora hobir, ó dat bang hobir, ó Makkar ula bandor, Makkar ula bandor hoódde hare hoiba na? Ehón Ataullare, dasi Makkar ula bandor hoódde iba fúni só ya. Untu, ite, giya, ula, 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 ula bandor hore. Tatmadaw. Sudi surok kol. Ite, giya, ula, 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 ula bandor hore. Makkar ula bandor hore. Sudi. Makkar ula bandor hoódde iba honnúa hoiba na, ibare hoódde ya. Acha. Arkan Salvation Army ba horibar din fouj hodún asé de. Iba óilde Makkar ula bandor bole. Hodún asé fouj. Ibar te hátiyar hodún asé. Asé ne? Endilla mouka, suneri mouka. Añára ókkol. Ettinaro mouka Rohingya ar honodin no faibo. E moukar modde tuáñrar fighter fadai. Arkan Salvation Armyr zimmadar ókkol Ataullare añí hoilam, "Ó Ataullah, tui Rohingyar youth ókkolore, Rohingyar generation ókkolore, Rohingyar jowan ókkolore training gora. Garaiyé né, tattú training mastor óito na kiyá, tattú nizottú to training nai ere. Te nize to training no zane de manúc. Bana átiyar uore át fai buli, Bakiyan tuáñra kéla na, ín loi ki gorí faro so.